Dyma fi yn y gegin nawr yn cadw cwmni o bellter i'n erys, ac fel o Daf yn dweud gynnau, mae'n hyfryd i weld i nôl ma yn y studio, ac amser am bwdyn, ti'n gwybod bod y fi dant melys yn dos? Bwdyn arbennig i ti, Fon. Diolch yn fawr iawn. Ond defnyddio, ffrwythau hyfryd un. Mae Eirin Gwlanog ar hyn o bryd, sa'n bod neu nectarin, sa'n bod sydd wedi blasu nhw. Maen nhw ar ei gorau. Maen nhw'n feddal, maen nhw'n llawn sydd, a maen nhw mor felys. So, fi'n mynd i defnyddio tair mawr ar gyfer hwn. A jyst i tip bach i chi i gael y garreg mas, achos dyna'r tric i gael y garreg mas. So, os chi'n torri'n ei hanner, torri'r bob hanner yn ei cwarter, mae'r garreg yn rhydd nawr i chi fynd mewn, eithon ni ddim mas. Yn aml iawn, fi'n treol twisto weithiau, diw hwnna ddim yn gweithio. Ac unwaith ti'n gwybod sut i dorri, mae'n eitha rhwydd i wneud, ydw i? Ydy, jyst paratoi. Wedyn fi'n torri bob cwarter yn ei hanner yn bedwar eto. Felly, mwyn ni cael heinau bach weddol denau. So mae fi, mae'n neud lot. O, a ta pa maen nhw mor feddal. O, maen nhw'n. Ti'n gweld wrth bod sydd yn ddyn nhw, yn Ie, ti'n gweld wrth bod fi'n torri nhw. Wel, gallech chi wneud hwn hefyd gyda nectarines, os chi moyn. Ond mae Eirin Gwlanog ar hyn o bryd just mor hyfryd. Right, so dyna'r ffrwythau wedi baratoi. Neis iawn. A fi'n neud rhyw fath o saws, neu rhyw fath o syrup drosto fe, gyda siwgr, 30 gram o siwgr, 2 lwyfwrdd o blawd corn, cornflour, fyna. Mae rhaid fi'n gwybod pam ti wedi dewis yr Eirin Gwlanog, achos maen nhw'n cyd-fynd gyda'r ffedog heddi. Wrth gwrs. Da iawn i Fon, ie. Mae gyd wedi plano, wrth gwrs. Wrth gwrs, ydy ymchwilio yn drylwyr. A wedyn ni sydd hanner lemon. A wedyn ni just troi hwnna. A beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, fi'n rhoi hwn dros yr Eirin Gwlanog. Mae'r blawd corn yn mynd i greu fath o, mynd i dewhau'r syrup hyn. A mae fe'n mynd i amsugno'r sydd fydd yn dod o'r Eirin Gwlanog, achos maen nhw lot o sydd. Felly, ti ddim moyn bod y crwst yn mynd i fod yn lib neu'n llaeth, neu fel maen nhw'n gweud soggy bottom, so ni moyn rheina. Felly, dyna pam mae hwnna. So, gadael hwnna nawr, a wedyn ni fi'n mynd i baratoi'r llenwad. Ac draw fan hyn, yn y prosesydd bwyd, fi'n rhoi 75 gram o gnau cyll i'r ein, hazelnuts. Rhain am mewn, nawr mae hwn yn mynd i lot o sŵn mewn munud, a 75 gram o siwgr man. Felly mi eisiau malu rhain nawr. Sori, mae hwn yn mynd i wneud sŵn. Ie, jyst dim lot o glister ôl gyda'r dynion sain nawr. Rhian a Bradley Lewis. Ie, sori. A Hugh Farmwr. Reit, at hwnna, mae 2 oen yr reseitin, ond ni ond yn mynd i ychwanegu hanner neu 3 chwarter, so 1 wy a hanner. Felly mae eisiau, mae hwnna'n ddigon. A wedi ni menyn, 50 gram o fenyn. Hwna mae hwn wedi feddalu ddigon fan hyn. A wedi ni jyst i drwchu fe rhyw 2 lwyfwrdd, llon llwyfwrdd o flawd plaen. Sori, ni'n mynd ôl arno. O, cwni off. Mae Siôn y dyn sain yn cwyno nawr ar lawr y studio. A dyna ni, mae mor gyflym â ni. Dyna'r llenwad i chi. Reit, so ni eisiau nawr wneud y darten. A mae dyfu fan hyn, ni'n cheto fan hyn, dyna pam mae'r bocsys yn fan hyn. So fi wedi prynu pecyn o grwst brau. A na gyd sy'n wedi rolio yn bara, na gyd sy'n wneud yw rolio fe mas fel la. Mae mor rhwydd yn dweud. Mae fe'n mor rhwydd. Ac yn ddigon blasus. Odi. Wneud y tro yn iawn. Odi, mae'n wneud y tro yn iawn. Achos pwdyn cloi yw hwn. Felly, ni jyst yn mynd i roi llenwad ar ei benne. A gwasgaru fe tan bod e'n mynd reit o gwmpas gwylod. Fi'n credu bod fi'n rhaid mas amser. Fyddwn ni fel arfer yn torri border bach, jyst ni'n marco border bach gyda cyllell finiog. Dim reit trwy'r crwst, ond jyst i greu border fel bod crwst yn ni o'i amgylch. Fe rhaid ni godi cyflymder fel yr athletwyr yma nawr. Tymod, rownd y lap ola. Cer amdani, Neri, sori. So nawr, just mater o osod yr Eirin
mewn rhesi fel hyn dros y cyfan. A wedyn ni i orffen, i ni'n rhoi gweddill y sydd o'r hwn ac a'r cnau cyll wedi dorri'n fras, rhagor o cnau cyll wedi dorri'n fras. Coginio am ryw 40 munud, gwres 200. Na ti, o gret. So yn y ffwrn am ryw 40 munud. Ie. Eto ddim yn amser rhy hir. Na, ond mae o'n rwydd iawn i wneud. Felly, allwch chi wneud e gyda crwst pwff hefyd. And, neu wneud crwst eich hunan, wrth gwrs, os amser ydych chi. Ti'n neud yn dda iawn yn fyna nawr, Nerys, chwarae teg. Cariad di ymlaen nawr te. Ni wedi golchi y bwrdd lawr ers i dafod yma, a mae gen i yn llwy yn lan yn arbennig i fi, a dyma'r darn gorau, a diolch yn fawr i ti, Nerys. Hyfryd y gael di nôl ar y steiliad. OK. Deg allan o ddeg. O, gret. Diolch. Falch bod ti'n joio. Diolch, Nerys. Iawn.